Sada sambatan ma on. Pengantin boru, i do ate, taringot kan. Pasti punya kenangan dong. Di dia bersilek nunna. Satu lagu dalam lagu sudah sidos, molo ingot. Duh, lain do tu. Betul itu tu, kan. Nang pe holan hita lolos, lain i lagu te, kan? Lagu te, kan? Kan dia bukti. Alana pembukaan ini penting. Iya, iya. Dia mengakhiri. Oh, apa ya? Oh, iya, iya. Ngeri lah mereka tu le. Makanya rekaman ini, alat dibocoran tidak bisa. Kau nggak menguasai, nggak ada. Nol sudah. Olo rugi produser. Sada lagu olo saminggu, molo pas sada lagu saminggu naeng. Bahasa dia, studio jehona. Hali 300.000 sadari. Asing dope ani parender be, gaji. Apalagi dang doping. Alai, ai marender do ba. Lai, ite sa langsung boi ke rekaman. Pokok rekaman boi do tong. Alai rekaman langsung dia. Esa Rajagukguk ma, parkode tuak gang kenong. Marstolu. Langsung au marender. Ai tapi baru sudah langsung rekaman kita. Alai, belum tentu langsung bagak kan nomor 2 namanya cover deh. Ada kone itu. Sahat do tu aman bari-bari. Buat dia singil, singil. Apa coba pakai kode? Kan ada, Pak. Ngaruh itu kan molo gagal on. Apa? Gabe orang tidur rasa. Itu tulang. Kurasa tetamu kaparnya sudah. Heru tabu na sono wenon. Mudah-mudahan ulang muji diriku tu kan. Terbuka kita. Memang kita memang itulah chord. Ndang boi tibu, ndang adong hita na kosong, tidak. Memang alani imana ndang boi imana tibu suarana. Ingkon huboto do kelas ni imana. Iya. Huboto do kelas ni botong. Jadi au tong na mate hapit. Au tolu sada, tolu sada. Hapit. Hape au ida belagu sipata imana patolu kan. Mulai sampai pertama langsung molo huingot ma da. Ah, gitu. Mana, dokken do roha. Tali tolu tong. Tali tolu hampir sarua do tali dua. Mau jadi bakal ayo. Langsung. Tuh kenapa tuh, ha? Tahu lah. Ayo, ini dong minum, Pak. Boleh kau yang ya. Molo huingot, molo huingot ma sude si dongan magodang i. Molo sai hurimangi di rohangki. Nunga. Nunga ro di dia saonari. Dongan saparmeaman i manang marmanuju i tingki di huta i. Molo huingot, molo huingot ma sude si dongan magodang i. Dongan saparmituan na ujung Aduh, ya waktuan. Bang Ambon Situmorang. Ndang salah, olo salah, ndang salah, olo salah. Molo nga to pak bagak kan? Iya. Kirim salam inna Parbatam tong, Amang Silaban. Oh, oke, terima kasih. Ini mah. Maju. Pakai mana kau maju? Halo, Amang Bao. Salaban. Salaban. Don't forget to remember me. Dalam bahasa Cina, Sui Chan Li. Dalam bahasa Arab, ya inna lillahi rajiun. Nga upasahat be na, Abang Anda. Arga di lagu ya. Molo dibege si Ilman Padang i, tu si Marpaung. Beh, ong la sius na bari nono kan. Alana sampe sonari dapot do unai do sude. Nga bere Katrin Medan. Ah, molo ndang imana lari, lari oti. Unang tegang antong. Pokokna molo marende da ba, intina marende, tidak bisa kita tegang. Seni itu kan perasaan. Indah. Jadi ndang boi tegang. Marende pe tong. Sebetulna apa martolu, kapa tong paksa, no paksa de. Ai itu tolap kan. Asa pas tu lae, alai kil. Molo di lae suara biasa, ndang domu itu hami na dua be, ndang domu. Kok kil do tong. Hupaksa imana sada be, bot suara tolap ma be. Iko buti do tong, parputar sogot terus ma duma. Ma duma kan oleh sada dua tolu, sada tolu lima. Marsigantian. Ada lagu da. Molo pala tu hari ketemu kita dua tolu lagu. Apa lagu Jakarta be lagu, manang hita berdua musisi son. Tetap job. Ani lagu barat on tabuat tong ketemu ini tano. Lagu Batak. Trio khusus lagu Batak. Molo adong songon na margeget apa lawak. Bayang anggo manamba durasi asa sai jam habis. Iya, pasti. Tanpa hamu bibir mampu lau kan ini. Arti tong, molo ngong bilang iba. Contohna. Sada sambata mon pengantin boru, ida te taringot kan. Pasti punya kenangan dong. Di dia bersilik nuna. Satu lagu dalam sudah sidos, molo ingot. Duh, lain tu. Betul itu tu, kan. Nang pe holan hita lolos, lain lagu te, kan? Lagu te, kan? Kan dia bukti. Alana pembukaan ini penting. Iya, iya. Dia mengakhiri. Ndang na margait-gait oleh setabi, ndang na marlaku. Memang itu, tuku kamu isi pareda. Dikasih potong biar nggak mau ngupir, ya, Mak. Nah, isi mian langsung nakengan. Tunduk juga. Kenapa? Langsung mau tuh si Boni. Bah, memang itu, au. Memang. Coba bagi tempo, Mak, tak sanggup lagi. Biasa ada marlawak si Boni. Alai. Nanti ibu mulai jam 2, jam 4 pagi nanti. Oh, iya. Iya, di jam berapa tadi, lo? Alai udah, Bu, tadi si Boni. Dibegemu ma jo hami kan. Hami kan ndang kira jumpang. Molo pas nangkin suara kan lae. Dua kali, pa dua kali. Pas suara kan lae kan. Mantap do kan. Dua kali ini. Kurasa tetangga pe, tetangga sogot, tetangga sogot. Intro itu orang mana itu pasti no, suatu saat pasti di. Alana boha. Ndang boi gabu sada bapinggol. Molo boi berarti telinga tukik namanya. Telinga musik be. Songon be bukti ono ni kan. Karetena main jolma alo na kan. Ha, jago do martubu ki, main jolma alo. Alai molo jago do marende inna. Ndang boi gabuson. Kan ko begion. Mana bisa dibohongi? Kedua, kan salah masih Wilky na, Wilky Bagariang. Oh, Wilky Bagariang, anakku di ba? Kalimantan. Dari mana Saribana? Kalimantan. Batu mana Kalimantan? Itu dia lagi deh. Bidong. Sono maleh. Kagak, amang dah. Udah di sini, udah. Lagi di apa, di Marindal. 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 Garapan. Marindal di rumah. Marindal di rumah. Di kode. Gang Roso. Pak Komeng. Kedenya Pak Komeng. Pak Komeng, helanya Leku Sinaga. Sinaga Makmur. Makmur. Makmur Rapper Makmur. Junior. Holan on do supir. Topor paserak pe mampu laho. Lain ni topor paserak bo. Artina single fighter. Sarupa songon ulam. Ha, tanpa pekaum, tanpa si gomong, tanpa si togel. Udah tetap go. Oke, Amang ya. Oke. Anakku deh. Anaknya baku baru. Jadi, sono ma, Amang Bagariang. Stabil dah. Awar itu orang dah. Kalau songon marhata ada tulang. Songon itu di tangan. Oh, itu. Maksudnya tiga kita. Songon iba tulang budi. Aneh kan lagi dia. Na adong do si prinsip ia songon tulang, santabi. Au kan nga loja ma jo, dokkon loja ma dokkon. Molo usia pe nga tua sakalak on. Nga loja seluruh Indonesia, jangankan Indonesia, pulau besar. Molo pulau terkecil di Indonesia, Sabah, Batam, Bangka Belitung, Tarakan, Bali, Flores. Nga udah lah, ini sude. Lah ini pulau-pulau besar, Papua, sampai ke Pulau Seribu. Nga ini sude kan. Dok pulau na tersolek itu kau tahu. Olo. Si songon on ma iba ni, jumpang iba do angka rekan-rekan, sior rohana marende. Memayang bulu-bulu ni ratu na tinggal ke baka imana. Itu nilai jutaan lo. Betul, betul, betul. Jala mulai sangkal hamu. Tepus perasaanmu ini hamu lo pas orang tadi. Bangga lo kan. Suara mi beheran tebbe orang mixer ya kan. Cuman harus jangan tegang itu aja. Tapi kadang-kadang buat ngati tak kau ikut jaga suara kan. Oh, lo buat tutup bulu gitu kan. Nama jaga mana lo? Alai anggo sai lomba dangdut do kan, atau apa? Dangdut. Molo dangdut. Rena, Rena. Tu keyboard na tong. Alai gampang deh. Las melodi ni pasal dua gitar mampu dia. Tenang malah anu sebuah bae nah. Jawa kan dangdut lagu. Iya, cera. Latin, tetapi Latin, dangdut, Batak, Cina. Kita sabu. Kita buktikan malah. Kita buktikan. Kupa Nainggolan. Tenang malah. KB Nainggolan. Langsung nanti gakku bere. Nga ma kata tu lah, satu saat, tak boleh bikin ini, bikin itu, tak boleh. Selasa adong keyboard di son. Survei buktikan.